Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм хъӕуты цӕрджыты цы тыхсын кӕны ӕмӕ сӕм цы лыггӕнинаг фарстатӕ ис, ууыл. Уӕвгӕ, ныхас ӕрмӕст ӕппӕрццаг хабӕрттыл нӕ фӕцӕуы. Ӕхсызгонӕй ӕрдзурӕм хъӕуккӕгтӕм хорзӕй цы рауади, уыцы хъуыддӕгтыл дӕр. Ууыл дзурын нӕм ахсджиаг цӕмӕ кӕсы сымахмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ царды апп, царды цӕджындз хъӕуты ис. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕмӕн сындӕггай сӕ зонды цӕуын райдыдта. Фӕллой кӕнынӕй ахсджиагдӕр ницы ис ӕмӕ уый чи мбары, уый цыфӕнды зындзинӕдты сӕрты дӕр ахиздзӕн. Афтӕ хъуыды кӕнынц нӕ программӕйы хъайтартӕ. Сӕ куыстӕй чи нӕ тӕрсы ӕмӕ йӕ райгуырӕн хъӕуы царды цалх ныззилынмӕ чи хъавы, уыдон. Кӕмӕн сӕ куыд ӕнтысы, уый фендзыстӕм. Уыдон хъусын кӕнын изӕр нӕ ныхас уыдзӕн Ирыстоны рагондӕр хъӕу хӕхбӕсты дзӕнӕты бынат Уыналыл. Кӕддӕр хъӕздыг ӕмӕ фӕрнджын хъӕу абон цы уавӕры ис, йӕ цӕрджытӕ цӕмӕй цӕрынц ӕмӕ цӕмӕй тыхсынц, ууыл ӕрдзурдзыстӕм ацы сахаты дӕргъы. Не студийы фыццаг уазӕг у Уыналы администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Тамерлан ӕмӕ йын зӕгъын дӕ изӕр хорз, Тамерлан. Хорз изӕртӕ уыл кӕнын. Тамерлан, ды дӕхӕдӕг уынайлаг дӕ? Ӕз мӕхӕдӕг дӕн мызураг, фӕлӕ зынцъайраг хӕрӕфырт Бицъоты. Афтӕ рауади. Ӕмӕ дӕм уӕд Уыналы историйӕ ӕппӕты цымыдисагдӕр цы кӕсы? Уыналы историйы цымыдисагдӕр уый у, ӕмӕ 1860 азӕй Уыналы кой Ирыстонмӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр кӕнын байдыдтой. Уый тыххӕй ма Цӕллагты Дженардыхъо уыцы рӕстӕджы бавӕрдта дыргъбӕлӕстӕ ӕмӕ ӕрӕгмӕ дӕр ма уыцы дыргъбӕлӕстӕ уыдысты цымыдисы. Уый ма хъӕуы фыццагдӕр чи царди, уый? Цӕллагты Дженардыхъо, уыдон фыццагдӕр Уыналы цардысты цыппар ӕфсымӕры Цӕллагтӕй. Цъыфджыны. Уалынмӕ рӕстӕг рацыдис, мӕ хъӕу куы фӕзынди, зӕгъӕм, дон-иу куы раивылди, наутӕм дӕр исты хабӕрттӕ куыд уыди, хъӕу фесӕфтис. Ома-иу ӕндӕр бынӕттӕм алыгъдысты? Ацыдысты ӕмӕ та фӕстӕмӕ ӕрцыдысты. Цӕллагтӕ уым ӕрбынӕттон кодтой. Дарддӕр иу рӕстӕджы кӕсӕгӕй ӕрбацыди зындгонд адӕймаг ӕмӕ адонӕн бацыдысты минӕвар, ома Цъамады лӕгтӕн зӕгъ ӕмӕ нын сӕ зӕххӕй раттут. Ӕртӕккӕйы зӕххытӕ уыдысты Цъамады зӕххытӕ, афтӕ нымад уыдысты. Ӕмӕ саккаг кодта уый дӕр бацыди минӕвар ӕмӕ сын ӕртӕккӕ Уыналы зӕххытӕ чи сты, уыдон Цъамад радтой ӕмӕ дзы ӕрцардысты Цӕллагты, уалынмӕ та иннӕ адӕм дӕр. Уырдыгӕй фӕстӕмӕ куы цардысты, мӕнӕ ацы дыргъбӕлӕстӕ нын радтой тынг ныфс Уыналы хъӕуӕн. Хъӕу куы байгом и, уӕд культурон центр сси. Байгом дзы скъола, уыдис дзы аргъуан. Аргъуаны йӕ рӕстӕджы Хетӕгкаты Къостайы нывтӕ уыдис. Цалынмӕ аргъуан ис, уӕдмӕ. Уалынмӕ мӕнӕ 30-ы азты фесӕфтой, ахаудис. Фӕлӕ уӕддӕр, Тамерлан, ды дӕхӕдӕг цӕуыл фӕдис кӕныс мӕнӕ Уыналы историйы тыххӕй, куы ма цы диссаг у? Алцыдӕр диссаг у. Хидӕй куыддӕр бахизай, уыцы дурӕй амад брутӕ цӕсты уыдон фӕзынынц, ӕмӕ адӕймагӕн ӕнцон цавӕр хъайтар адӕм уыдысты тыхджын, ӕмӕ уыцы дуртӕ кӕцӕйдӕр фӕхӕсс ӕмӕ сараз. Нӕ мӕсыгтӕ, не гъдау, бирӕ кувӕндӕттӕ Муналы къаддӕр-къаддӕр фондз ӕхсӕз кувӕндони, сӕ нымайынц адӕм. Тамерлан, тӕккӕ уӕд ныхас кӕнын райдайдзыстӕм цардыл нӕ хъӕуы цӕрджытӕн дзы цы уавӕртӕй ма афтӕ дарддӕр, фӕлӕ уал нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, номыр уынут уӕ экрантыл. Мом кӕд искӕмӕ ис цавӕр фарсти, уӕд та бафси фехъусын ӕй кӕнут ӕмӕ уын Мӕргъиты Тамерлан йӕ бӕрны цы у, уымӕн дзуапп ратдзӕн. Фӕлӕ ма зул хъуыды кӕнын Тамерлан абон райдыдта дунейы чемпионат футболӕй. Ӕмӕ кӕд нӕлгоймӕгтӕ каналмӕ нӕ кӕсынц футболмӕ, уӕд гӕнӕн ис, махмӕ дӕр бадзурой, нӕ кӕд мах каналмӕ кӕсынц, уӕд. Абон фараст сахатӕй, дӕс сахатӕй цыппар сахатмӕ хъуамӕ рухс ма уыдаид. Рухс нӕ уыди, цалцӕг ӕй кодтой. Мӕ мӕрдӕбон Цогойты Роза дзуры, футбол байдыдта Тамик ӕмӕ скусӕм. Рӕстӕг кӕцыдис уӕд. Бадзырдтон ӕмӕ гыццыл айрӕджы кодтой, фӕлӕ ток радтой ӕмӕ адӕм кӕсынц футболмӕ. Нойма ӕртӕ нолӕй рамбылдта Уӕрӕсейы командӕ, нӕ уый дӕр ма? Роза мын сӕр бадзырдта. Уый та дын Афтӕ уарзынц махмӕ дӕр футбол, спорт. О, Ирыстоны футбол тынг уарзынц, фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дары, мӕнӕм телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр кӕсынц, ӕрмӕст футболыл уӕхи ма ирхӕфсут, фӕлӕ нӕ телефонты номыртӕ уынут уӕ экрантыл, иу хатт ма уын зӕгъын, мӕн уӕ бон ӕрбадзурын уӕ фарстытимӕ. Тамерлан, Ир уыналын йӕ авналӕнтӕ ӕмӕ йӕ фадӕттӕ куыд уыдысты, уый зонӕм, нӕ уый радзырдтай дыргъбӕлӕстӕ, фӕлӕ дзы абон та цавӕр гӕнӕнтӕ и? Абон дӕумӕ Унал цавӕр хъӕу кӕсы, йӕ гӕнӕнтӕ цавӕр сты? Абон куы байдайӕм, мӕнӕ цыбыр рӕстӕг мӕнӕ газ нӕм ӕрбауагътой. Газ нӕм нӕ уыди. Газон куыд ӕрбауагътой? Газ ауагътой Зынцъар, Урсдон, Фиййагдон, ӕмӕ та фӕстӕмӕ Урсдонӕй махмӕ Уналмӕ ӕрхӕццӕ и. Ома хӕтӕлтӕ ӕвӕрдтой, хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой, фӕлӕ сӕ нырма хӕдзӕрттӕ нӕма бауагътой. Махмӕ, махӕй махмӕ скӕсы цы бартӕ уыдон балвӕрдтон, кӕмӕ приемник распределителей чи хины газ, уырдыгӕй алы хӕдзармӕ дӕр цал метры, нау та цал километры, мӕ сӕ цы бахъӕудзӕни. Мӕ уыдон сты хицауадмӕ мӕ сӕм кӕсынц лӕмбынӕгӕй, мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕм куы ркӕсой, уӕд уымӕ гӕсгӕ махмӕ дӕр газ хъӕуты бауадздзысты. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕд кӕсут? Кӕд фӕзындзӕн? Мӕхимӕ гӕсгӕ зымӕгмӕ нӕм кӕд Хуыцауы фӕнды уаид. Рауайдзӕни. Ома зымӕджы адӕм сугӕй нал ӕндзардзысты. Мӕхи тынг фӕнды. Фӕндгӕ мӕн дӕр кӕны тынг, фӕлӕ. Цы архайдысты? Рохуаты нӕ сӕргъыл чи Битарты Вячеслав дӕр, Бутаты Арсен дӕр тынг архайынц, цӕмӕй нӕ хӕхбӕсты газ уа алы хӕдзар дӕр. Нӕ уый газ, дон ӕмӕ мӕнӕ цы промышленнон хауӕццӕгтӕ Уыналы, Уыналмӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кӕнай, куы нӕма бахӕццӕ кӕнай Уыналы галиуырдгӕй, нӕ, иумӕ тынгдӕр ницы тыхсын кӕны адӕмы. Мах куы уыдыстӕм Уыналы машинӕмӕ куы ныхас кодтам, уӕд уӕвгӕ уырдӕм цӕуын дӕр нӕ хъӕуы, цы хабӕрттӕ зынгонд сты, нӕ? Ерсыл уӕд радыгай радзурӕм, газы тыххӕй загътай, хӕтӕлтӕ уагъд ӕрцыдысты, ӕрмӕст ма цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис, ӕмӕ уыдон куы аиварс кӕной, уӕд хъӕумӕ газ бауадздзысты. Фӕлӕ иннӕ фарста, ахсджиагдӕр фарста нӕ хауӕццӕгтӕ. Къуылымпы кӕны канд уым хъӕуы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, иннӕтыл дӕр ахады. Кӕмдӕр тӕрсгӕ фӕкӕнынц адӕм, бӕлццӕттӕ, туристтӕ нӕ, ӕрдзахӕм тасдзинад дӕр вӕййы, чи зоны, ӕмӕ Эросы фарстамӕ та каст куыд цӕуы ӕмӕ лыггонд кӕд ӕрцӕудзӕни? Ахӕм хауӕццӕгты афтид Ирыстоны Уыналымӕ Фыййагдон нӕй, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр бирӕ рӕтты ис. Ӕмӕ правительство кӕсы уыцы хабармӕ. Ӕрӕджы апрелы мӕйы мах сарӕзтам сход нӕ хъӕубӕсты, фӕдзырдтам уырдӕм нӕ хицауады дӕр, лагерӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ нӕм ӕрбацыдис, мӕ бауынаффӕ кодтам, мӕ бар бакодтой, цӕмӕй ӕз ныффыссон курдиат нӕ экологийы министрадмӕ. Ныффыстон, цы куыд у, что куыд кӕсӕм, куыд ӕнцондӕр ныхгӕнӕн и фесафӕн уыцы хвостохранилище кӕй хонӕм, уый. Уый тыххӕй ма ахӕм рӕстӕг махмӕ алы бон дӕр кӕны фӕлмӕн дымгӕ. Ӕмӕ ӕрдзы афтӕ куы фӕлмӕн вӕййы, куы та тыхджындӕр ӕмӕ хатт-хатт 20 метрмӕ, 10 метрмӕ дӕр кӕрӕдзи нал фӕуынӕм. Афтӕ рыг сысты, бахус и, хицау ын нӕй. Мама кӕд раздӕрӕй донӕй пырх кодтой, цӕмӕй уымӕл уа, мӕ дымгӕ дымгӕйӕн ма хӕсса йе змис, ӕртӕккӕ рохуаты баззад. О, ӕрдӕг ныргом у. Бынтондӕр гом у. Уый зӕгъын, ӕрӕджы мӕ писмо арвыстон министерствомӕ, мӕ мын дзуапп радтой. Ӕртӕккӕ мӕ бюджет аивтой, мӕ дзы бавӕрдтой мах хвостохранилище дӕр. Стӕй мӕ курдиат уый ныффыстон, ӕмӕ Зӕрӕмӕг аразынц ГЭС-тӕ. Ӕмӕ уым бирӕ змис дӕр дзы и, дур дӕр дзы и, ӕмӕ ӕнӕпълан калд кӕнынц кӕмдӕрты, ӕмӕ уый уыдзӕни мӕнӕ дыууын дыккӕгӕм азы дон куы раивылди ӕмӕ бӕстӕ куы рахаста Лагеры комы, ахӕм хабар та ӕрцӕудзӕнис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын загътон, дзӕгъӕл калыны бӕсты махмӕ ласут, ӕмӕ Иосы хвостохранилище байдзаг кӕнӕн ис. Ме куы байдзаг кӕной, уӕд та дзы саумӕр дӕр кӕнӕн и, ӕмӕ дзы кӕрдӕг дӕр байтау, дидинӕг дӕр, къудзи дӕр, бӕлас дӕр. Мӕ уыдзӕни аив, мӕнӕ нал хъыгдардзӕни. Ома уыцы хауӕццӕгтӕн дӕр бынатмӕ ласт нал ӕрцӕудзысты, раздӕр куыд пълан кодтой, афтӕ? Дыууӕ бон кӕсын ласынц, ласын байдыдтой. Ӕмӕ ныр уыдон дурӕй куы ныхгӕнат, куы бамбӕхсат, уӕд уӕддӕр уӕлӕмӕ ницы зиан хӕсдзысты. Къӕвда куы ныууымӕл уой, къӕвда дзы куы ахъара, уымӕл, уӕддӕр фӕстӕмӕ ницы зиан хӕсдзӕн. Алы ӕрвыл аз нӕм махмӕ Мӕскуыйы Уыналынӕн ис паддзахадон университеты базӕ. Мӕ дзы вӕййы Ахуыргондтӕ алы наукӕйӕ дӕр. Студенттӕ ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл архайынц. Мӕнӕ хатт мӕн дзӕбӕх цӕстӕй нӕм кӕсынц. Мах дӕр нӕ бон цӕйбӕрц у, уыйбӕрц сӕм нӕ цӕст фӕдарӕм, феххуыс сын кӕнӕм. Мӕнӕ ардгӕй анализты кӕ хӕссынц ӕмӕ сӕм куы ркӕсынц, уӕд дзуапп дӕр раттынц хаттӕй-хатт. Ахӕм профессор сӕм ис, Гурбанов Анатолий, мӕнӕ мӕнӕ хъуамӕ дыууӕ хатты дӕр дзура, мӕнӕ фӕрсы, уӕдӕттӕ куыд сты, цы хабӕрттӕ, цы ногдзинад ӕм. Уымӕ уӕддӕр цы зӕгъынц, Тамерлан, Ерыдон дурӕй куы ныхгӕнат, Дурӕй сӕ ныхгӕндзысты, дурӕй уал ныхгӕд куы рцӕуид, уый дӕр хорз уыдзӕн. Сыджыт куы ркалой, йӕ сыджыт, йӕ рыг мауал цӕуӕд комы, тынг хъыгдары. Мэр, экологтимӕ ныхас кодтат уыцы фарстайы фӕдыл. Сымах уый куы бамбӕрзат ӕмӕ йыл сыджыт куы ныккалат, нӕ кӕрдӕг дзы куы ныссадзат, уӕд дзы тас нал уыдзӕни, зиан нал хӕсдзӕни уыцы бынат? Уый мӕнӕ йӕ разгӕ нӕу. Ӕз мӕ курдиат бахастон, фӕлӕ цӕмӕй ахӕм хабар кӕмӕ Ерманы хырласыны байдыдтой, уый тыххӕй бирӕ зондджын адӕм, курдиатджын адӕм уынаффӕ кодтой, уал ууыл банцадысты. Ныхгӕнӕн дарддӕр та исты уыдзӕни. Сагътам ӕй фӕстӕмӕ ласын, дынджыр расходтӕ сты ӕртӕккӕ та цавӕр цӕрӕм, уый алчидӕр зоны. Ома сымах ахӕм уынаффӕ рахастат, сымах зӕгъгӕ, районы администрацийы, куыд ӕмбарын, афтӕ нӕ, мӕнӕ республикӕйы хицауад, цӕмӕй хвостохранилище кӕй хонынц хауӕццӕгты бынат, нӕ, уый нымбӕрза дурӕй, сыджытӕй ӕмӕ кӕрдӕг дзы ныссадздзысты. Раст хъуыды кӕныс, бамбӕрзын уал ӕй хъӕуы, фӕстӕ исты уыдзӕн. Йӕ русы хъуыддаджы фӕдыл ӕвӕццӕгӕн экологтимӕ дӕр хицӕнӕй фембӕлӕнимӕ йӕхӕдӕг хицӕн темӕйы аккаг у ацы ныхас. Уӕд уым бирӕ фарстатӕ ис. Мӕнӕ кӕд бадӕм, афтӕ баныхас кӕнин ӕртӕккӕ Чермен дӕр куы ӕрцыдис нӕм фембӕлди, махсӕн дӕр мын уайдзӕфтӕ бакодта, уыдхӕмӕ зынцъармӕ Уналы былтӕ тынг аразинаг сты. Зӕйтӕ куы рацыдысты, уӕд афтӕмӕй баззадысты. Махсӕн зӕгъын, махсӕн дӕр бамбарын кодта, цӕмӕ бакӕнын хъӕуы, йӕхӕдӕг дӕр нӕм цӕстӕнгас дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дынджыр йӕ фадат куы ӕрласӕнимӕ былтӕ дӕр ныхкӕндзысты. Мӕнӕ цы проекты кой кӕныс, нӕ, цы рхъуыды кодтат сымах, уый дуртӕ йӕ нымбӕрзын, зӕгъгӕ, уый тыххӕй цӕрджытӕ зонынц, разы сты уыцы хъуыдыимӕ? Уӕдӕ не сты. Синемӕ. Ома сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы цы хъуыды? Фӕсихор, зӕгъ-ма, дӕ дуӕрттӕмӕ дӕр уынгӕ цахӕмӕй афтӕмӕй бад. Ахӕм рӕстӕг дӕр вӕййы. Цалынмӕ ӕрбада рыг, уӕдмӕ. На телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ. Номыртӕ уынут уӕ экраныл, ӕмӕ табуафси кӕдоискӕмӕ. Иставӕр фарстай уӕд ӕрбадзурут ӕмӕ фехъусын кӕнут уӕ фарст. Дзуапп та йын ратдзӕни Уыналы администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Тамерлан. Гӕнӕн ис ӕмӕ канд Уыналы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕм дӕр кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарст и Уыналимӕ баст нӕу, ма ныхас кӕнӕм абон Уыналы, мӕ уый тыххӕй дзурдзыстӕм. Рекламӕмӕ бирӕ нал баззади, ӕмӕ цалынмӕ нӕ райдыдта, уӕдмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, аныхас кӕнӕм доны уавӕрыл, нӕ хӕрзцыбырӕй. Цӕрджытӕ тыхсын кӕнынц, дон чъизийӕ кӕй цӕуы, уый, стӕй цӕуы тынг сындӕггай ӕмӕ гыццыл. Ома дзы нуазынӕн фадат нӕй уыцы донӕн. Дон нӕм сындӕггай уӕд фӕцӕуы, сӕфтӕйттӕ куы ркӕлынц, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ сыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Уыйбӕрц рӕстӕг нын нӕй, комы ссӕуын хъӕуы 8 километры, фистӕгӕй фӕндаг дзы нӕй. Ӕмӕ искӕй арвитон, уый дӕр нӕ уӕндын. Вот фыдбылыз вӕййы. Афтӕ вӕййы, мӕхӕдӕг ссӕуын, холыс мӕм дӕлӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрцу, ӕмӕ холыстӕм лӕппутӕм ис костюмӕ ӕрцӕуынц, ӕмӕ йӕ ссыгъдӕг кӕнын. Мод куыд ӕмбӕлы, афтӕ дон рацӕуы, фӕлӕ уӕддӕр вӕййы чъизи. Дон нуазынмӕ нӕ бӕззы. Тамерлан, тӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм, цы арӕзт цӕуы, цӕмӕй дон доны хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уа. Нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфирмӕ мах ныхас кӕнӕм хъӕуты уавӕрыл. Мӕ бон нӕ ныхасы сӕр у Уынал. Студийы нӕм ис Уынал администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Тамерлан, у не студийы уазӕг. Рекламӕйы агъоммӕ мах аныхас кодтам доны уавӕрыл. Нӕ куыд цӕудзӕни куыст, цӕмӕй доны хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уа? Фарон ацафон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав рад ӕмбӕлды Мызурмӕ нузал уыди. Сымбӕлдыстӕм, мӕхи бацамыдтон, мӕ ӕрфӕрстытӕ кодта мӕхицӕй дӕр, мӕ куыстӕй дӕр куыд цӕуы, уый. Бамбарын кодтон, дарддӕр тынг фӕндыди, цӕмӕй феххуыс кӕна махӕн, уый. Мӕ курдиат загътон, нӕ дон уавӕр. Лӕмбынӕг мӕ байхъуыста, ӕмӕ Дыууӕ мӕймӕ хӕстӕг цӕуы ӕмӕ нын 4 километры трубаты хӕтӕлтӕ ӕрырвыста 150 миллиметр. Сӕрдыргътау иу хӕтӕлӕн 13 метры. Мын сӕ суанг дӕллаг уынал ӕрхӕццӕ кодта. Махсӕн уыйас фадат нӕ уыдис, лӕппутимӕ баныхас кодтон ӕмӕ сӕ холысты схӕццӕ кодтам. Абон мӕ бон зӕгъын у, абон байдыдтой. Цалцӕг скодтам. Фарома мӕхӕдӕг дӕр байдыдтон, скодтон фӕндӕгтӕ, цӕмӕй ӕнцондӕр мӕ бон уыдис газ куы уагътой, уӕд мӕм газы кусджытӕ техникӕйы фӕкастысты. Ӕмӕ ӕрдӕгмӕ фӕндӕгтӕм конд сты. Абон фыццаг хӕтӕлтӕ баиу кодтой. Мӕ гӕсгӕ абон байдыдтой мӕ бон фехъусын. Историон цау, нӕ? О, махсӕн дӕр тынг ӕнцон афтӕ сывӕллонау цин кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон иу 100 метры баиу кӕндзысты. Ӕмӕ дӕлӕмӕ 4 километры, 2-3 километры онг ӕнцон, куыд зӕгъон, ӕнцон куыст нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр кусӕн дзы, фӕлӕ километры тынг зын уавӕрты уыдзысты нӕ куыстытӕ. Ссӕуӕн дзы нӕй, техникӕ дзы бацӕуӕн нӕй, бӕлӕстӕ акъӕрын хъӕуы, дурхауӕн дзы арӕх у, ӕмӕ куыддӕртӕ нӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дур куы хауа ӕмӕ труба ма ныцъыла, уый тыххӕй. Кусдзыстӕм. Нӕ куыст афтӕ кӕцы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕмӕй ӕрдӕгмӕ сыгъдӕг дон ма адӕм адӕм нуаздзысты. О, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уӕд уыцы хабармӕ, махӕн дӕр йӕ фехъусын Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ мах зӕрдиагӕй радзурдзыстӕм. Тамерлан, ныхас кодтам хъӕуы цӕрджытӕ куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц. Махӕн уацхӕсджытӕ уыдысты Уыналы ӕмӕ фембӕлдысты цалдӕр адӕймагимӕ. Уӕвгӕ дзы адӕм бирӕ дӕр нӕй, фӕлӕ кӕуыл сӕмбӕлдыстӕм, уыдонимӕ ныхас кодтам. Уыдонӕй иу Черчесты Таймураз ӕмӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ, куыд цӕры, цӕмӕй цӕры ӕмӕ куыд фӕллой кӕны. Табуафсе экрантӕм видеоӕрмӕгмӕ. Хӕххон хъӕуты кӕддӕр цард абухта, сӕрдыгон уӕлдайдӕр. Ацӕргӕ адӕймӕгтӕ бӕлӕсты бын сатӕджы бадтысты, уынгты хъуыстис сывӕллӕтты кӕл-кӕл. Ӕфсинтӕ кодтой хӕдзары куыстытӕ, ӕнӕвдӕлон уыдысты ӕрыгон нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Ахӕм хъӕу уыдис Унал дӕр. Ныртӕккӕ дзы цыма цард бамыр ис. Кӕддӕры 400 хӕдзарӕй ма дзы абон цӕрынц ӕртынӕй чысыл фылдӕр. Кӕмӕндӕр ӕндӕр ранмӕ алидзыны фадат нӕй. Кӕйдӕр та йӕ фыдыуӕзӕг ныууадзын нӕ фӕнды. Уыдонӕй иу у Черчесты Таймураз. Таймураз ацы ран йӕ бинонтимӕ цӕры. Йӕ дыууӕ фырты ӕндӕр рӕтты кусынц, фӕлӕ хъӕуы арӕх вӕййынц. Уӕвгӕ сын Таймураз нырма се ххуысмӕ нӕма ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цы хъару йӕм ис, уымӕй ӕххӕссы йӕ хӕдзар фӕдарыныл. Бон райсомӕй 5 сахатыл фест. Мӕ фосмӕ рацу, дуцинаг чи у, дон радуц. Аскъӕр сӕ хизӕнмӕ. Рӕуӕдтӕн та хӕринаг нӕй ӕмӕ дӕ ацу. Тачкӕимӕ мӕ искуы ракӕрд ӕмӕ сын ӕрбалас, афтӕ сӕ дарӕм. Нӕй сын хизӕн бынат. Цӕхӕрадоны куыст дӕр кӕныс? Цӕхӕрадоны куыст мах ӕлхӕнгӕ вообще дӕр ницы кӕнӕм. Нӕхи халсартӕй, картофӕй байдайӕм, ӕрмӕстдӕр ӕлхӕнӕм сӕкӕр, маслӕ, стӕй кӕсаг. Иннӕтӕ нӕхимӕ сты. Фосы куыст Таймуразӕн удӕнцой дӕтты, фӕлӕ йӕ тыхсын кӕнынц алыхуызон фарстатӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ сӕ кормы хабар ӕвзӕр у. Хъомтӕ ацӕуынц, хизынц, фӕлӕ рӕуӕдтӕ мӕнӕ тачкӕй ацу ӕмӕ мӕнӕ искӕй цӕхӕрадоны ракӕрд ӕмӕ ӕрбалас ӕмӕ сӕ афтӕмӕйты дарӕм. Раздӕр уыдис ӕмӕ корм дӕр колхоз-иу сӕхӕдӕг ӕрбаластой. Адӕймаг куыста ӕмӕ дын зӕгъдзысты, мӕнӕ дын цастӕ хъӕуы бӕрц асламӕй. Ӕртӕккӕ дӕлӕ йӕ дробилкӕ сарӕзтой Лагеры дӕле. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, зӕгъын, мӕнӕ надхор хус кӕм кӕнынц, уым асламдӕр кӕд уаид дроблини отходтӕ. Иу грамм дӕр дзы иууылдӕр кӕдӕм ацыди, ницы бӕрӕг ин. Мӕ нӕхӕдӕг та Кабардамӕ цӕуӕм, уым дӕр зынаргъ. 500 рублей голлаг. Ер афтӕмӕй фос куыд фӕдардзынӕ? Уналы хъӕу дзӕнӕты бынаты ис, фӕлӕ дзы ӕрдз куыд рӕсугъд у, адӕмы цард афтӕ ӕнаипп нӕу. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕрдзон газмӕ, сӕ зӕрдӕ ӕхсайы нуазыны доны сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд газы фарста тагъд рӕстӕджы хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа, уӕд афтӕ фидарӕй зӕгъӕн нӕй доны фарстайы тыххӕй. Хӕтӕлтӕ дзы ныззӕронд сты, арӕх атонынц ӕмӕ дзы дон змӕстӕй фӕцӕуы. Адӕм дыууын фыццӕгӕм ӕнусы рагӕй цӕрынц, фӕлӕ сӕ царды уавӕртӕ ивгъуыд ӕнусимӕ абаргӕйӕ хорзырдӕм нӕма аивтой. Цард раздӕр дӕр ӕмӕ хӕр дӕр у хъӕуӕй аразгӕ. Хъӕуы куы ницы уа, уӕд горӕты дӕр ницы уыдзӕни. Ӕмӕ хиуыл ахъуыды кӕнӕнт хицауад дӕр. Уый уыди нӕ фыццаг хъайтар Черчесты Таймураз. Фехъуыста мын, куыд цӕры, куыд архайы, тыхстдзинӕдтӕ дӕр ӕм и, йӕхӕдӕг фос дарыны. Ирон Таймуразы хуызӕн адӕм бирӕ и? Уыдон йӕ Таймуразмӕ бакастӕн. Дидинджытӕ, йӕ кӕрт рӕсугъд, фос дары. Таймуразы дурты бын баныгӕнай, уӕддӕр куыст ссардзӕни. Ахӕм у йӕ бинонтӕ дӕр афтӕ. Мӕнӕ ма ацы телефон хъыгдары, ӕндӕр хъазгӕ дзурын. Бонджырмӕ, дам, мӕ телефон Инстаграмӕй бадын. Уӕддӕр йӕ цӕхӕрадонмӕ бацу, аргъауы хуызӕн у. Ахӕм куыннӕ нӕм ис ахӕмтӕ. Черчесты Алан, зӕгъӕм, уӕртӕ Станислав, уыдон бирӕ фос дары. Уӕллагуналы Битъоты Томик, Фыдӕбон кӕнынц Ирек зонӕм, афтӕмӕй Уыналы сног кӕнынмӕ хъавынц, стӕй чидӕртӕ уже бакуыста нӕ дыргъ бӕлӕстӕ сног кӕныныл, уынайлаг кӕрдо бӕлӕстӕ ныссадзын нӕ. Уыцы куыст дзы ӕнтыстджынӕй цӕуы? Куыст тынг ӕнтыстджынӕй цӕуы. Ноджы хорз пълантӕ нӕм уыдис, фӕлӕ Цӕллагты Батрадз чи байдыдта, мӕнӕ Дженардыхъойы фырты фырты фырт, уый рухсаг уыд нал и, фӕлӕ уымӕ дӕнджыр пълантӕ уыдис. Цалынмӕ ӕгас уыди, мӕ ныссагъта йӕхӕдӕг ӕртӕ мин бӕласы. Иууылдӕр зӕронд бӕлӕстӕ акалдта ӕмӕ сӕ ныссагъта. Ныр та уыцы куыст байдыдта йӕ фырт. Ӕфсадӕй ссыди ӕрӕджы, бинонты хъуыддаг бакодта ӕмӕ сӕ мыггагӕй ӕрыгон фӕсивӕдмӕ фӕдзырдтой, бауынаффӕ кодтой ӕмӕ ацы аз дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ныссагътой 2000 бӕласӕй фылдӕр. Иууылдӕр ныххӕцыдысты ӕмӕ зӕронд бӕлӕстӕ дыргътӕ дӕттынц. Йӕ кӕй ныссагътой, уыдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ азты ратдзысты. Мумайы расы дыргъбӕлӕсты уыдзӕни куысты бынӕттӕ? Дыргъбӕлас куы куысты бынаты нӕмӕнг уыдзӕн. Дыргъбӕлас куы та раджы дӕр нӕм уыди пчела совхозы хуыдтой, мыдты совхоз. Бӕлас куы дзы мыд дӕр дарӕн ис. Мыдзы куы бӕлас куы уӕд Батрадзмӕ йӕхӕдӕг скодта дыргъ хусгӕнӕн цех. Дыууӕ закъста. Уый дӕр фӕстӕ тӕккӕ дзы дыргътӕ бӕлас, уӕд дӕр тӕккӕ дӕр скусдзӕни. Ома дыргътӕ хус кӕм фӕкӕнынц, ахӕм брат? Дыргътӕ хус кӕм уӕй кӕнынмӕ дӕр интернаттӕм, столовый алкӕм ды дӕр дзы балхӕндзынӕ. Хус дыргъ ӕвзӕр у, уӕлдайдӕр та уынайлаг дыргъ. Мӕ куысты бынӕттӕ дзы ай-гъайдӕр фӕзындзӕн. Мӕ уӕд фӕкӕсынхъуаг бинонтӕ дӕр дзы куыннӕ уыдзӕни Уыналы. Уымӕн ӕмӕ куысты бынӕттӕй нӕй нӕ иууылдӕр цӕллагты лӕппуты хуызӕн нӕ сарӕхстысты, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон та цы кусӕг сты? Ис нӕм, кӕм фӕкӕсын хъӕуы, рынчынтӕ дӕр нӕм ис. Алагиры социалон социальная служба кӕй хонынц, уый нӕм арӕх нӕм ӕрбацӕуынц. Сӕ бон цӕйбӕрц цӕмӕй у, ис сӕм бӕрӕггонд адӕм, кӕцытӕм ӕрбацӕуынц, мӕ сӕ бабӕрӕг кӕнынц, мӕ сӕ бон цӕйбӕрц у, уыйбӕрц сын феххуыс кӕнынц. Уыцы куыстмӕ гӕсгӕ Толпарты Фатимӕ сӕ сӕргъыл уый лӕууы, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлмӕ. Алы мӕй дӕр нӕм ӕрбацӕуы. Йе дарддӕр та нӕхи бон цӕйбӕрц у, уыйбӕрц ӕнувыд сты кӕрӕдзиуыл, фӕлӕ уынал адӕм. Фӕкӕсынц кӕрӕдзимӕ. Алчидӕр йӕ схаджы зоны, ме кӕд бацӕуын хъӕуы, цӕмӕй йӕ фӕкӕсын хъӕуы. Нӕ уый адӕмимӕ дӕр аныхас кодтам, тыхсынц, куысты бынӕттӕ кӕй нӕй, уымӕй, фӕлӕ сӕ зӕххы ӕмӕ сӕ цӕхӕрадон дарынц. Абон хъӕуккаг адӕймаджы цард афтӕ у, дары йӕхи хӕдзарад. Фӕлӕ тыхсынц уымӕй дӕр ма дзы нӕдӕр дукани, нӕдӕр рӕвдауӕндон, рӕвдауӕндоны та хъуамӕ сывӕллӕттӕ уой, нӕ скъолатӕ. Скъоламӕ рӕвдауӕндон ма ӕмбарын, ууыл бирӕ бакусын хъӕуы, цӕмӕй адӕм фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхой, уӕд дзы фӕзындзӕни рӕвдауӕндон дӕр, куысты бынӕттӕ дӕр фылдӕр. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, дукани байгом кӕнын дзы афтӕ зын у. Дукани байгом ӕртӕккӕ нӕ тынг ирвӕзын кӕны Почта Россия кӕй хонынц, йӕ кусӕг Годжиты Мӕди Сохиты чызг. Мӕ дӕ цыдӕриддӕр хъӕудон дӕ бон у балхӕнын. О, фӕлӕ дукани хъуамӕ Дукани та та афтӕ кусын никӕй фӕнды. Зынцъардӕр нӕм дукани, уыналдӕр нӕм дукани, фӕлӕ нӕ сӕ фӕнды. Мызд ӕвӕццӕгӕн гыццыл. Мызд дӕр дзы нӕ исты хӕс исынц иууылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ зын кусӕг ссарын. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ кӕимӕдӕр баныхас кодтам, дуканимӕ ӕртӕккӕ байгом кӕ, алцыдӕр дзы и. Полкӕйы байдайа, холодильник, бацумӕ байгом товар ӕрбалас. Мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕмӕй дукани дӕр скусдзӕни. Афтӕ дӕр ма дзы Светимӕ ныхас кодтон, мӕнӕ Батрадзы хоимӕ исӕм уыцы фӕнд, цӕмӕй йӕ дукани дӕр байгом кӕна, уый. Тамерлан, эр Уыналы Цал адӕймаджы цӕры? Абон дзы ис Дӕллаг Уынал нӕм и ӕхсӕзмӕ дыууиссӕдз хӕдзары. Алы бон дӕр дзы цӕры 150 адӕймаджы бӕрц. Иннӕтӕ цӕргӕнӕг горӕт чи Дзӕуджыхъӕумӕ разӕй чи Алагирмӕ куысты бынӕтты тыххӕй уымӕ гӕсгӕ. Чидӕр кӕмӕндӕр та йе сывӕллӕтты фӕнды, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы ахуыр кӕной. Тыххӕй скъола нӕм нӕй, нӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц Мызуры скъоламӕ. Автобус рацӕуы, сӕ аласы ӕмӕ сӕ ӕрбаласы. Афтӕ. Куыд дӕм кӕсы, хъӕуы газ куы фӕзына, дон сыгъдӕгӕй цӕуын куы райдайа, уыцы хауӕццӕгты бынат дӕр куы ӕрпълан уа ӕмӕ куы сыгъдӕг уа, Уыналӕй цы адӕм ацыдысты, уыдон фӕстӕмӕ бафӕнддзӕн ӕрыздӕхын? Ӕнӕмӕнг. Фӕстаг рӕстӕг райсом фӕстаг ӕртӕ азы уӕд нӕм Уыналы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр цӕрджытӕ дӕр нӕм ӕрбацыдис, мӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, мӕ зӕрдиагонӕй йӕм цӕрынц. Фӕнды сӕ. Уыдон ӕппынӕдзух цӕрынмӕ нӕ сарӕзтой? Ӕппынӕдзух цӕрынмӕ сӕ сарӕзтой ӕмӕ нӕм цӕрынц. Ӕппынӕдзух дӕр? Ӕппын алы бон дӕр цӕрынц, дӕ бон цӕры. Сӕрдӕй-зымӕгӕй? Сӕрдӕй-зымӕгӕй цӕрынц. Тынг ӕнцон у. Уӕллаг Уынал дӕр афтӕ аразынц хӕдзӕрттӕ ӕмӕ цӕрынц. Раст дын куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ нӕ фыдӕлтӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ Уыналмӕ куы рбахизай, уӕд дзы ахӕм хӕдзӕрттӕ и, ӕмӕ дзы ссӕдзгай азтӕ ничи цӕры, ӕмӕ хъӕу ӕдзӕллаг кӕнынц. Мӕнӕ афтӕ фӕсивӕдимӕ куы ӕрбамбырд ӕмӕ субботникӕй хонынц, нау та ӕнӕуи бон дӕр, уӕд сын бафӕлладыстӕм сӕ дуртӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ сын сӕ забортӕ кӕнынӕй. Уӕд алы дӕ уӕлмӕрдтӕм дӕр дӕ мӕрдты дӕр иу хатт бабӕрӕг кӕ, ӕмӕ дӕ хӕдзар дӕр, дӕ фыдӕлтӕ дын цы хӕдзар ныууагътой, уый дӕр бабӕрӕг кӕ ӕмӕ дзы скъӕттын дзы искӕй хъомты дын иуырдӕм цӕмӕ цӕуынц. Ӕртӕккӕ мӕ зӕрдӕ дӕр афтӕ дӕр ӕрцӕугӕ адӕм. Тхимӕ зонынц ӕй, зӕххы куыст цы у, Уынал цы у, ӕмӕ хӕдзӕрттӕ аразынц нӕ цӕуынц. Канд ӕрцӕуӕг нӕ, фӕлӕ уынайлӕгтӕ дӕр мӕмӕ гӕсгӕ бамбардзысты. Фе бамбарынц сӕ цӕрӕнбон бирӕ цӕуӕнт. Тамерлан, стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Уыналы администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Тамерлан. Мах ын зӕгъӕм стыр бузныг нӕ ног фембӕлдмӕ, Хуыцауы фӕндӕй. Бузныг. Фӕндараст. Мӕ былтӕ сымах Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн та уӕ зӕрдыл ныртӕккӕ ӕрлӕууын кӕндзынӕн иу ахӕм цымыдисаг цау. Уынал кӕддӕриддӕр зындгонд уыди йӕ диссаджы кӕрдотӕй, кӕмӕй нӕ зыдтой, иу ахӕм нӕй. Уӕвгӕ ныр дӕр ма хъуыстгонд ӕмӕ зындгонд у. Фӕлӕ уый хыгъд Уыналы дарынц мыддӕр. Дӕ бонӕй нӕ уазӕг куыд загъта, афтӕмӕй Йемӕ Иосы мыдгӕстӕй ӕмӕ мыддарджытӕй иу нӕй нӕ уазӕг, уый дӕр у цӕллагтӕй, уӕвгӕ диссаг нӕу, Уыналы фыццагдӕр цӕллагтӕ рцардысты. Уӕдӕ кӕсӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, цалынмӕ уый цӕуа, уӕдмӕ та мах зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ иннӕ уазджытӕм. Табуафси кӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ аразӕг, йӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ та мыдгӕс. Амайӕджы кусӕнгӕрзтӕ Цӕллагты Барис баивта мыды чыргъӕдтыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы аз дӕр зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсы уалдзӕгмӕ. Уӕд та мыдыбындзтӕ райхъал уыдзысты ӕмӕ хъӕдын къоппыты цард базмӕлдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мыдыбындзтӕ йыл хӕцгӕ дӕр фӕкӕнынц, фӕлӕ ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй, худгӕ зӕгъы Барис. Сахуыр ис йӕ базырджын хӕлӕрттыл. Афтӕ хорз сӕ базыдта ӕмӕ фембары, мӕсты кӕд фӕкӕнынц раст уый дӕр. Бындзытимӕ архайын, постоянно семӕ исты куысти. Даже зымӕг дӕр рамкӕтеттӕ сӕ ремонт кӕнын хъӕуы, сӕ хӕдзӕрттӕ сӕ ремонт кӕнын хъӕуы. Зымӕг дӕр сӕм хурбон куы вӕййы, уӕд ратӕхынц, мӕй хорз у. Ӕрмӕстдӕр ӕнӕниз мыдыбындзтӕ дӕттынц хӕрзхъӕд мыд, уымӕ гӕсгӕ сӕм лӕмбынӕг зилын хъӕуы. Хъахъхъӕнын сӕ хъӕуы мыстытӕй ӕмӕ ӕндӕр зианхӕссӕг цӕрӕгойтӕй. Так, у расплоду. Размножаются пока что. Нормально. Нырма нырма. Зӕгъынц, чидӕртӕ ма искимӕ фӕлӕ ӕз ам нырма мӕй никуыма федтон. Июны кӕрон. О, расплода полно. Ӕвӕдза, куыд диссаг у адӕймаджы ӕмӕ ӕрдзы бастдзинад. Нӕ бӕрны сты дон, зӕхх, уӕлдӕф, хъӕд. Ӕнӕ уыдонӕй фӕцӕрӕн нӕй нӕдӕр адӕмӕн, нӕдӕр цӕрӕгойтӕн. Ӕмӕ ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтыл куыд аудӕм ӕмӕ куыд сӕ хъахъхъӕнӕм, уымӕй аразгӕ сты нӕ уавӕртӕ дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Гаглойты Сергей, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут дарддӕр программӕмӕ комӕй-коммӕ ӕмӕ абон мах ныхас кӕнӕм Уыналыл. Уыналы цард баулӕфынмӕ архайынц фӕсивӕд. Чидӕртӕ дзы кусы, кӕддӕры хъуыстгонд дунайлаг кӕрдоты дыргъдӕттӕ сног кӕныныл, фос дарыныл. Иннӕтӕ бацархайдтой туристты ргом сӕхимӕ раздахыныл. Цы хуызы? Уый уын радзурдзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Ӕмӕ уӕ ӕз зонгӕ кӕнын не студийы уазджытимӕ, фӕсивӕдимӕ. Цӕллагты Зауыр, уый у мыггаджы мӕсыг сног кӕныны проекты автортӕй иу. Суанты Ацӕмӕз, нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты депутат ӕмӕ Джиголаты Сӕрмӕт, социалон фарстатыл кусӕг бархионты змӕлды разамонӕг фӕсивӕд уӕ изӕр хорз. Ерӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Уыналмӕ тынг ӕппӕтӕй тынгдӕр бар дары Цӕллагты Зауыр. Фыццаджыдӕр йӕ мыггагмӕ гӕсгӕ нӕ Цӕллагтӕ уым фыццагдӕр цардысты, стӕй Уынал Цӕллагтимӕ баст у нӕ. Стӕй Суанты Ацӕмӕз та у ӕрвадиуӕг кӕимӕ кӕнут, уыдонӕй. Ер Джиголаты Сӕрмӕт та у Уыналмӕ йӕ хъус тынг чи дары, уӕвгӕ цӕмӕз дӕр афтӕ, уе ппӕт дӕр, уе ртӕ дӕр, фӕлӕ ӕххуыс чи кӕны нӕ Уыналы сырӕзтӕн, йе сног кӕныныл, адӕмы ма йӕм туристты ргом раздахыныл йӕ уый тыххӕй. Ныртӕккӕ ууыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ бӕстондӕр, фӕлӕ Зауыр, зӕгъ-ма мын, куыд унайлаг лӕппу, афтӕ. Дӕ сабибонтӕй нырмӕ ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдыл цавӕр цау лӕууы, Уыналимӕ баст чи у, ахӕм? Раст зӕгъгӕ, бирӕ цыдӕртӕ уыди. Сывӕллонӕй-иу куы ратӕх-батӕх кодтам уым хӕхты, фӕлӕ гыццылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд ме фсымӕртимӕ комы уым кӕдӕмдӕрты сбырыдыстӕм ӕмӕ иу лӕгӕтмӕ бахаудыстӕм, хъазгӕ батахтыстӕм ӕмӕ дзы зӕронд бирӕ хуыссыди. Мӕ тынг дзы уӕд фӕтарстыстӕм, фӕлӕ бирӕ азты ма-иу ӕрхъуыды кодтам уый, ӕмӕ-иу фӕстӕдӕр цыдыстӕм уыцы лӕгӕтмӕ, фӕлӕ нал ӕй баййӕфтам. Мӕ йӕ разы та уыдысты Кости. Стджытӕ. Стджытӕ, о. Цыдӕр хъуджы стджытӕ, алы ӕндӕр хызӕттӕ ӕмӕ дзы ну, зындис, что уым цӕргӕ дзы кӕй кодта, уый. Ӕвӕццӕгӕн йӕ фӕстаг бонтӕ уым уагъта. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕджы Уыналы фосӕй чи фесӕфти, уыдон-иу дӕр уыцы бирӕгъ фӕхаста. Уым агурын зӕгъдинӕн. Мӕнӕ уый зӕронд бирӕгъ уыди, уый цӕмӕй базыдтат, сывӕллӕтты уӕвгӕй? Ну, зыны йыл фӕллад уыди ахӕм йӕ Царм дӕр, йӕ цӕстӕнгас дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр ма афтӕ бамбӕрстам уӕд. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй Уыналы арӕх уыдтӕ, нӕ? Стӕй ныр дӕр вӕййыс, ӕппынӕдзухдӕр ердзы къуыри дзырдӕн зӕгъӕм, цал хатты вӕййыс? Ӕппынкъаддӕр ӕртӕ хатты бацӕуын къуыримӕ. Уый арӕх у. Ӕмӕ куыд пълан кӕныс? Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ дзы цард куы стынг уа, ӕрдӕбон ма дзырдтам Тамерланимӕ, газ дзы куы бауадзой, ӕппӕт царды хӕрзтӕ дзы куы рцӕуой, уӕд куыд зӕгъыс, дӕ бон дзы цӕрын уаид? Цӕрын цалынмӕ кӕстӕрмӕ хонынц, цалынмӕ мӕ бон у цыдӕртӕ кӕнын, хъуамӕ иу ран ма бадон ӕмӕ нӕ Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ кӕнон, мӕ бон цы у Ирыстонӕн, цӕмӕй мӕ бон у ххуыс кӕнын мӕ гыццыл хъӕуӕн, уый фӕсарӕнтӕй хъуамӕ баххуыс кӕнын. Мӕ бон цы у, тӕккӕ дӕр ууыл кусын. Ома фӕсарӕнтӕй баххуыс кӕнон, уый куыд у? Фӕсарӕнтӕй ӕххуыс Уым кусын А, кусгӕ фӕсарӕнтӕ кӕныс? А, федтай уыцы хабар нӕ зыдтон. Ермана, демӕ цы фӕсивӕд и нӕ, уыдонимӕ дӕр кусыс стыр проектыл. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд мын ӕй дӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг нӕ радзур. Цыбыр уыцы проект цавӕр у, цы у, цы нысан кӕны? Этнический музей кӕнӕм ӕмӕ нӕм Мӕскуыйӕ бирӕ адӕм цӕуы, мӕнӕн афтӕ эксперттӕ, мӕнӕ федералон эксперттӕ чи сты, цӕуынц ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мах цы аразӕм тӕккӕ Уыналы ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр ахӕм нӕй. Ӕндӕр хызӕнтӕ дзы ис Уӕрӕсейы, фӕлӕ именно махӕй куыд бахъуыды кодтам ӕмӕ цы хъавӕм саразын, ахӕмтӕ дзы нӕй. Ӕмӕ Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ разы кӕй ис ахӕм лӕппутӕ, мӕ сӕ рӕстӕг дӕр, сӕ се хца, сӕ хъуыдытӕ уырдӕм кӕй дарынц. О, кӕй дарынц, ӕрбацӕуынц адон дӕр мемӕ, мӕнӕ Сӕрмӕт дӕр, Ацӕмӕз дӕр. Алы къуыри дӕр уым вӕййынц, семӕ ӕрбаласынц ӕндӕр лӕппуты мӕ чызджыты дӕр мӕ иумӕ мӕ разы лӕууынц мӕ архайӕм ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Музей та йӕхӕдӕг уыдзӕн мӕсыг, ӕхсӕз этажы, ӕхсӕзуӕладзыгон мӕсыг. Мӕ йӕ алы Ӕхсӕз уый ӕвӕццӕгӕн нымайыс бынӕй ма зӕххы бын дӕр цы фыццаг фыццаг уӕладзыг уый нӕ, нӕ уый та мын ӕй куыд бацамыдтой мӕ куыд бамбарын кодтой, мах Уыналы куы уыдыстӕм, уӕд нӕ уый уыдзӕн фондз, зӕххӕй чи зӕгъы, ахӕм фондз уӕладзыджы, нӕ? Раст нӕ зӕгъын? Зӕххы бын та ма иу. Афтӕ у, ӕмӕ алы уӕладзыг дӕр уыдзӕн, куыд уыди раздӕр, раздӕры адӕм куыд цардысты, уыдон бандонӕй, стъолӕй, ковры как Гауызтӕ. Гауызтӕ, хатыры мод фондз азы Мӕскуыйы ахуыр кодтон мӕ иу гыццыл уже. О, бамбӕрстон ӕй. Ӕмӕ нӕ уый ирон адӕммӕ гауызтӕ уыди? Ацы мӕс. Уыдаид, уыд сӕм нӕ уыдаид. Хъӕздыг адӕм дзы бирӕ уыди, нӕ? Стӕй цӕллагтӕ уӕздӕттӕ уыдысты. Кӕд уый тыххӕй ӕрмӕстдӕр ӕндӕр ӕз хъуыды кӕнын ӕмӕ дзы хъуыды кӕнын, ома куыд зонын, афтӕмӕй нӕ. Ӕмӕ дзы иу ӕрцауыгътой, дзырдӕн зӕгъӕм, цуаны чи ацыди, уый цӕрмттӕ. О, ӕвӕццӕгӕн, гауызтӕ кӕд уый тыххӕй зӕгъыс. Цӕрмттӕ дӕр дзы уыдзӕн. Уже цуанонтимӕ баныхас кодтам ӕмӕ нын хӕссынц сабыргай. Цы сӕм уыди, цы сӕм баззад, ӕндӕр хъӕутӕй дӕр кӕмӕ цы ис, уыдон ӕрбацӕуынц ӕмӕ ӕрбахӕссынц музейӕн. Ома зӕронд дзаумӕттӕй? Ома афтӕмӕй музей стырӕй-стырдӕр кӕны. Тӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр уыцы музейы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ, нырма уал нӕ телевизормӕ кӕсты сцыбӕл кӕнӕм, уӕдӕ цы уыдзӕни уыцы музеймӕ, цы хуызӕн у мӕ йе ддаг бакаст цавӕр у, фӕлӕ уал фӕсивӕдимӕ аныхас кӕнӕм нӕ де мбӕлттимӕ, де рдхӕрдтимӕ, цавӕр сты уӕ куыстытӕ, проектмӕ цавӕрдӕр бар дарут нӕ, Заур куыд загъта, афтӕ. Ацӕмӕз дӕуӕй райдайӕм. Ир ды уыцы проектмӕ Цӕллагты мӕсыг уыдзӕни, музей уыдзӕни, Цӕллагты мӕсыг хуындзӕни, фӕлӕ йӕм Суан та Ацӕмӕз цавӕрдӕр бар дары, цавӕр? Бар куы зӕгъат, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр ӕз куыд се рвадӕлты лӕппу, мах ӕрвадӕлиуӕг кӕнӕм Цӕллагтимӕ, ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕхицӕн хӕсыл банымадтон Зауыры фарсмӕ балӕууын. Ӕмӕ мын мӕ бон цӕмӕй у, уымӕй йӕм фӕкӕсон. Уый куыд Суанты мыггаджы вдисӕн, афтӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдон парламенты патриотизмы комитет чи у, уый дӕр йӕ цӕст дары Зауыры куыстытӕм, ома уый у стыр пайда хӕссы нӕ республикӕйӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Цӕллагты мӕсыг куы райсӕм ӕмӕ иннӕ мӕсгуытимӕ куы абарӕм, уӕд уыдон заууатмӕ ӕрцыдысты. Зауыр та мӕнӕ йе мӕсыгыл куы бакуса, уӕд уыдзӕнис арӕзт ӕмӕ бӕлвырд бӕрӕг уыдзӕнис нӕ фыдӕлты цардуаг, равдисын нӕ бон бауыдзӕнис уымӕй. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕндӕр фӕсарӕнтӕй нӕм куы цӕуой адӕм, уӕд ӕй уыдонӕн дӕр нӕ бон равдисын уыдзӕнис, ирон адӕм куыд цардысты, цы куыст кодтой хохы, хӕхбӕсты, уыдӕтты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕдон парламент цы ӕрыгон фӕсивӕдимӕ кусы, уыдон дӕр архайынц, бакусӕм иумӕ, цӕмӕй Зауырӕн кӕм уӕззау куыст бакӕнын хъӕуы, зӕгъӕм, кӕмдӕр дур бадӕттын хъӕуы, кӕмдӕр цы, кӕмдӕр нын ӕндӕр фӕрӕзтӕ ис. Мӕ нӕ бон цы у, уымӕй ӕххуыс кӕнӕм Зауырӕн. Ома фӕсивӕд ӕрбаты зиуы хуызӕн саразут? Зиутӕ, о, арӕхдӕр зиутӕ. Хорз, фӕстаг хатт ахӕм зиу кӕд уыди мӕ цӕимӕ баст уыди, уӕд? Фӕстаг хатт цы уыдыстӕм, мӕнӕ къуыри райдайӕнмӕ мӕ гӕсгӕ. Цалдӕр лӕппуйы ныццыдыстӕм ӕмӕ куыстам дурӕмбырд, къӕй дурӕмбырд кодтам. Къӕйдур хъуыдис мӕсыджы кӕцыдӕр хай сӕвӕрынмӕ. Мӕ кӕцырӕтты ӕмбырд кодтат, ома уым комы доны былты? Рӕгътыл куы азилай, уӕд ӕй уым ис равзарӕн, кӕцыдӕр дурты хызтӕ чи сты, уыдон дзӕбӕх къӕйдур сты, ӕмӕ чи хъӕуа, чи мбӕлы мӕсыг ӕмӕ йӕм ахӕм дуртӕ. Ӕмӕ сымах цӕмӕй зонут, чи бӕззы амайынӕн, уый ӕвдисгӕ нӕ бакодтой ӕви уӕхӕдӕг зонут? Иннӕ мӕсыгӕй баззадис. Рагӕй дзы цы раздӕр цы мӕсыг уыд, уымӕй дӕр ма баззад. Йӕ бындур уым уыдис. Ӕмӕ уыцы бындурмӕ куы ркӕсай, уӕд бӕрӕг уыдис, цы дуртӕ хъӕуы, цавӕр дурӕй амад у, зӕгъӕм, кӕмдӕр дзы бахъӕуы урс чъырдуртӕ, кӕмдӕр дойнаг дуртӕ, кӕмдӕр та мӕнӕ къӕйдуртӕ куыд кӕй загътон, уыдон ӕвзарын. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мах дӕр дӕнцӕгӕн цы ӕрхастам, мӕ сӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕвзарӕм. Ире уыцы хъуыддаг кӕнгӕйӕ, сымахӕн уӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц, куыд уӕм кӕсы? Фыдӕлты царды тыххӕй цавӕр зонындзинӕдтӕ, цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтат уӕхицӕн, фӕсивӕд? Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕгуыдӕр фылдӕр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ хохы цӕргӕйӕ уым куы вӕййӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, царды уаг дӕр ӕндӕр хуызӕн у, ома быдираг цардимӕ абарӕн дӕр нӕй. Ныр мӕнӕ зӕгъӕм, уым фӕсивӕд куы рӕмбырд вӕййӕм, уӕд ныртӕккӕйы царды ныртӕккӕйы царды нӕ уыдонӕй нӕ бон равдисын дӕр нӕу, зӕгъӕм, мӕнӕ телефонтӕ ӕмӕ ӕндӕр техникӕ, уыдонӕй мах архайгӕ дӕр нӕ фӕкӕнӕм. Ома фӕбадӕм фӕсивӕдимӕ, кӕм таурӕгътӕ ракӕнӕм, чи цы зоны, фыдӕлтӕй цы фехъуыста, уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг вӕййынц ахӕм бӕттытӕ. Кӕд ма нӕ рӕстӕг уа, уӕд иу таурӕгъ, иу дзӕбӕх таурӕгъ ӕрхъуыды кӕнут, мӕ радзурдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Ныр та фарста сӕрмӕт дӕумӕ нӕ. Дӕуӕн стыр проектыл кусыс, дӕхӕдӕг цымыдисаг проектыл. Цавӕр у, цы нысан кӕны ӕмӕ куыд баст у Уыналы цы мӕсыг уыимӕ, уыцы проектимӕ этнографион? Мах кусӕм горӕты мидӕг на проект, он по благоустройству. Преддомовых территорий ӕмӕ ёсы проекты мидӕг ис махӕн куыст алы хъӕуты, алы хъӕуты нӕ, фӕлӕ фондз хъӕуы. Ӕмӕ иу хъӕу мах равзӕрстам Унал. Йом дӕр кусдзыстӕм. Зауыры проект нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ ӕз дӕн бархионты разамонӕг. Ну, мы решили, наша организация, Центр поддержки волонтеров, поддержать Заура. О, кӕд гӕнӕн и сӕрмӕт дӕр та иронау рахизӕм нӕ ирон ӕвзагмӕ. Баххуыс кӕнын уӕ зӕрды уыди Зауырӕн, нӕ? Цӕмӕй сыгъдауӕй? Мах ын ӕххуыс кодтам фӕсивӕдимӕ, мах алы къуыри рацӕуӕм. Ӕмӕ мӕнӕ Ацӕмӕз куыд загъта, кӕм дур бадӕттӕм, кӕм ис нын административный ресурс алы хуыз ӕмӕ махимӕ кусынц бирӕ адӕм. Уыдон сты архитектортӕ алыхуызон, ландшафтные дизайнеры. Ӕмӕ уыдон дӕр йом сӕ къух бавӕрынц, куыд хуыздӕр у, афтӕ кусӕм. Уый о, фӕлӕ ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Зауырмӕ Сӕрмӕт проект куы сцӕттӕ уа, нӕ, мӕсыг музей куы байгом уа, уӕд сымахӕн, Сӕрмӕт, уӕлдайдӕр та дӕуӕн, нӕ, дӕ змӕлды уӕнгтӕн сӕ зӕрды ис цавӕрдӕр хорз хъуыддаг. Цавӕр хъуыддаг уыдзӕни уый, цы дзы кӕндзыстут, цы дзы араздзыстут? Мах дзы гом кӕндзыстӕм музей, цӕмӕ адӕм адӕмӕн сӕ бон уа ӕрбацӕуынмӕ фенын раздӕр куыд цардысты адӕм, ёй. Зауыр, дӕ истӕмӕй баххӕст кӕндзынӕ? Сӕрмӕт, ӕвӕццӕгӕн, уӕздан лӕппу у, мӕнӕ загъта. Нӕ дзуры, дынджыр куыст кӕны мӕ инвалидтимӕ чи кусы, уыдонимӕ бирӕ рӕстӕг фӕцархайы мӕ Мӕскуытӕй Мӕскуыйӕ ӕндӕр Самарӕйӕ кӕцӕйдӕр ма ӕрбацыдысты адӕм, мӕ сӕ ӕрбакодта уырдӕм, бавдыста сын, цы хъавӕм бакӕнын, ӕмӕ иумӕ кусынц тӕккӕ ахӕм проектыл, цӕмӕй мӕнӕ нӕ республикӕйы инвалидтӕн телевизорӕй ӕви газеттӕй ма кӕсой уыдон, фӕлӕ цӕмӕй сӕ бон уа уырдӕм бацӕуын ӕмӕ йӕ сӕхи цӕстӕй фенын, ууыл кусын. Уый дӕр дынджыр куыст у. Сӕрмӕт, усӕгӕй дӕр стыр куыст у, цӕмӕдӕр гӕсгӕ сусӕг кӕныс мӕ нӕ дзурыс, ома нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр сахъат сывӕллӕттӕ и нӕ, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттимӕ ӕви ма хистӕр кары адӕмимӕ дӕр кусут? Хистӕр кар дӕр, уӕдӕ. Ӕппӕт адӕмимӕ дӕр, нӕ, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыдонимӕ ма сӕ кӕнут, алы бынӕттӕм ма сын ӕвдисут, цавӕрдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ ма дзурут, нӕ? Нырма уал уын бантысти ермына Цӕллагты мӕсыгмӕ искӕй ӕрбакӕнын? О, уӕдӕ махмӕ бирӕ адӕм ӕрцӕуы, Мӕскуыйӕ дӕр нӕм ӕрцӕуынц. Ома уыдон се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕм ӕрцӕуынц? О. Ныридӕгӕн ахӕм адӕм бабӕрӕг кодтой? О, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ мах хъавӕм, планируем расширять этот весь комплекс. Вяхам комплекс никому уыдзӕн. На Северном Кавказе он будет первым. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ничи бафӕзмындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм уыд видеоӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты Уыналы, куыд загътон, афтӕмӕй ӕмӕ бабӕрӕг кодтам, уыдӕ Цӕллагты мӕсыг цавӕр у, цы дзы кусынц ӕмӕ дзы цы уыдзӕн. Кӕсӕм видеоӕрмӕгмӕ. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз. Ацы ныхӕстӕ Къоста кӕд раджы загъта, уӕддӕр сӕ ахадындзинад нӕ сӕфы. Уыимӕ арӕх хъусӕм, нӕ истори ма рох кӕнӕм. Ныхӕстӕ ныхӕстӕй, фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр сӕйрагдӕр у архайын. Афтӕ бакодта Цӕллагты мыггаг. Цалдӕр азы размӕ йӕ минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ бауынаффӕ кодтой мыггаджы мӕсыг сног кӕнын. Йӕ бон кӕмӕн куыд уыди, афтӕ фӕкастысты ӕхцайӕ, стӕй арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Арӕзтадон куыстытӕ кӕныны хъӕппӕрис йӕхимӕ райста нывгӕнӕг Цӕллагты Виктор. Йӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты мыггаджы фӕсивӕд дӕр, бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проект. Ныр фыдӕлты хъахъхъӕнӕн арӕзтадӕй сараздзысты музей, ӕмӕ ӕвдисӕн уыдзӕн, ирӕттӕ незаманты цы уавӕрты цардысты, уымӕн. Ацы хъуыды афтидмӕ мӕ нӕ фӕзынди, фӕлӕ ма саби куы уыдтӕн, уӕддӕр ӕй мӕ хистӕртӕй хъуыстон. Нӕ мыггаджы мӕсыг, дам, искуы фӕстӕмӕ куы сырӕзид, ёмӕ бӕллыдысты нӕ хистӕртӕ. Ӕмӕ мӕнӕ махӕн уже гӕнӕнтӕ куы фӕци. Уӕд иумӕйагӕй рымбырд стӕм, уынаффӕ рахастам, ссардтам фӕрӕзтӕ дӕр ӕмӕ сарӕзтам. Мӕсыджы ис фондз уӕладзыджы. Фенӕн дзы уыдзӕн ирӕттӕ фынддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусты куыд цардысты, ууыл дзурӕг дзаумӕттӕ. Уӕвгӕ, мӕсыг йӕхӕдӕг дӕр конд ӕрцыди уӕды рӕстӕджы объекты домӕнтӕм гӕсгӕ. Фидӕны музей цымыдисаг канд йӕ бынатӕй нӕу. Проекты авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый уыдзӕн контактон музей, ома адӕмӕн уыдзӕн экспонаттӕм бакӕсыны ӕмӕ сӕ уырзӕй басгарыны бар дӕр. Бӕстыхайы кусдзысты куырдадз ӕмӕ дурынгӕнӕн, уыдзӕн дзы ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Ӕппӕт уыцы диссӕгтыл архайын фӕлвардзысты музеймӕ чи цӕуы, уыдон. Бӕлццӕттӕм ӕмӕ туристтӕм кӕсдзӕн, цыма уӕды рӕстӕджы фестадысты, афтӕ. Мӕнӕ иннӕ музейты хуызӕн нӕ уыдзӕн, нӕ? Мӕнӕ кӕм ис сырх сырхах, уымӕй мидӕгдӕр бацӕуӕн нӕй, авджы бын цыдӕртӕ ӕмӕ сӕм дардӕй кӕс, ам та ардӕм чи рбацӕуа, уый та йӕхи къухӕй бавналдзӕн мӕ йӕ ахӕм бынатмӕ бахаудзӕн, мӕнӕ цыма фондз ӕнусы размӕ цы цард уыди, уырдӕм бахауди. Ацы бынат туристты йӕхимӕ ӕлвасдзӕн, фӕлӕ унайлӕгты тыхсын кӕны бынӕттон экологийы уавӕр. Цы промышленнон хӕлддзӕгтӕ дзы ис, уыдоны аххосӕй сӕм адӕм ӕдасӕй нӕ цӕудзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы уыцы чъизи рыг ӕмӕ дымгӕ куы сысты, куы бахус вӕййы, уӕд ӕй ӕнӕхъӕн комыл ахӕссы дымгӕ. Ӕмӕ мызур нӕ, фӕлӕ Буромӕ дӕр ма бахӕццӕ вӕййы рыг ӕмӕ ахӕм диссаджы уӕлдӕф халы, сӕфы. Мӕ туристтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куысты бынӕттӕ чи схъавыс кӕнынмӕ, уыдон дӕр нал фӕуындынц. Цӕллагтӕ куыд пълан кӕнынц, афтӕмӕй музейы бӕстыхай сцӕттӕ уыдзӕн ацы аз. Куыстытӕ дзы нӕ уромынц иу бон дӕр. Ахӕм бынӕттӕ Ирыстоны фылдӕр куы уа, уӕд туризм фӕхъомысджындӕр уыдзӕн, ӕмӕ нӕм гӕнӕн ис ӕмӕ инвестортӕ дӕр се ргом ӕхсызгондӕрӕй раздахой. Челдыты Зӕринӕ, Гаглойты Сергей, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цымыдисаг уый у, ӕмӕ канд туристты ӕмӕ йе нӕниздзинад хорз кӕмӕн уыцы адӕммӕ нӕ сидынц ӕмӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц Цӕллагты мӕсыджы, фӕлӕ ма диссаг у уый, ӕмӕ фӕсивӕды руаджы уырдӕм кӕй цӕудзысты ӕмӕ кӕй хонынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ дӕр. Ӕрдӕбон мын фӕсивӕд куыд радзырдтой, афтӕмӕй Сӕрмӕт, Джиголаты Сӕрмӕт аразы сӕрмагонд проект ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц бӕхыл сӕрмагонд бадӕнтӕ, сӕргътӕ кӕй хонынц, уый, ӕмӕ сыл бадын кӕндзысты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмы ахӕм сывӕллӕтты. Уый цымыдисаг у, нӕ? Цӕгӕйдӕр мӕмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм проект нӕма фехъуыстон, чи зоны, мӕйы кӕд ис, уӕддӕр ӕй нӕ фехъуыстам. Йе рдын сӕрмӕт уыцы хъуыддаджы чи ӕххуыс кӕны? Уымӕн ма саргъ саразынӕн дӕр цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ хъӕуы, уым ис ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Мах хъавӕм, хъавӕм нӕ, фӕлӕ мах фыссӕм проект ӕмӕ цӕудзыстӕм Машукмӕ. Машук это молодежный такой. О, зонӕм. И мы нашли в лице нашего правительства тоже поддержку. Сӕрмӕт, мӕ зӕрдӕ дарын Машукы тынг хорз радзурдзынӕ. Уым иронау дзурын нӕ хъӕудзӕни, нӕ? Ӕмбарынӕй нӕ дын зын у, фӕлӕ нӕ уый цы хъуыдытӕ дӕм ис, дӕ бон мидӕгӕй дӕм дӕ хъуыдытӕ цас и, уыйбӕрц дӕ бон зын зӕгъын у. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын мӕ ирон ӕвзагыл дӕр уӕддӕр ахуыр кӕныныл. Фӕцалх уыдзынӕ, уӕвгӕ этнографион комплекс кӕм райгом уыдзӕни, нӕ, уым чи зоны, уӕдӕ ӕрфӕрсой хӕлмӕсты ма нын радзур. Мӕнӕ хъуамӕ цы зонддзинӕдтӕ дӕр уой, нӕ? Науйер цыма уа фӕрсинаг дӕн, мӕнӕй федтам, нӕ, куыд дзы уыдзӕн, цы дзы уыдзӕн, фӕлӕ бӕлвырдӕй алы уӕладзыджы дӕр, нӕ, хицӕн цавӕрдӕр дзаумӕттӕ уыдзӕни, экспонаттӕ, стӕй ма нын нӕ уацхӕссӕг куыд загъта, афтӕмӕй дзы уыдзӕни дзулфыцӕнтӕ, куыройтӕ, ацӕмӕз бӕлвырддӕр нӕ зӕгъдзынӕ? Уыдзӕнис ма дзы уымӕй уӕлдай куырдадз, куырдадз. Йӕ фарсмӕ мӕсыгӕн. Уымӕй уӕлдай дзы скӕнынмӕ хъавынц бӕхдӕтты ӕмӕ дон йӕ мӕсыгы фарсмӕ схӕлы цӕугӕдон дзы ис ӕмӕ нӕ уым та фӕнды доны крой скӕнын. Мазумайыр Ирӕй схуыдтой контактон музей, нӕ, ома дзы адӕмӕн сӕ бон уыдзӕни сӕхи къухтӕй цыдӕр бацархайын, цыдӕр скӕнын, афтӕ уыдзӕни, хъуыддаг афтӕ уыдзӕн. Ӕрдзырдӕн зӕгъӕм, куыройы. Мӕнӕ цыдтӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕрзылдтай, хор ныккалдтай. Мӕ зилгӕ дон кӕндзӕнис, фӕлӕ дзы хор ныккалын дӕ бон уыдзӕни, мӕ бакӕс куыдӕй сси, уый. Кӕд арӕхса, уӕд гӕнӕнимӕ дзул дӕр ракӕн. Зын, ӕвӕццӕгӕн, ницы. Ӕрмӕстдӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, бандон хъӕудзӕни, мӕ йыл алӕууыдтӕ. Ӕмӕ голлаг фӕкъул кодтай, кӕнӕ ведра цы уа, уый нӕ. Мӕрддзӕгтӕ йӕ калдзысты, нӕ фыдӕлтӕ Кӕнӕ та афтӕ у, кӕнӕ та афтӕ. Ӕмӕ уӕд куырдадзы та? Куырдадзы куыст уый зындӕр уыдзӕнис, уый ссад ныккалын нӕу, фӕлӕ кӕд адӕм сӕ ныфс хӕссой, уӕд цӕуын ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сын нӕ зӕгъдзысты уым дӕр. Хуымӕтӕг куыстытӕ ӕнцондӕр чи у, зӕгъӕм, зӕгӕл скӕнын у. Мах афтӕ нӕ зӕгъӕм, хсаргӕрдтӕ ӕмӕ хъаматӕ сараздзысты, фӕлӕ зӕгӕл скӕн хуымӕтӕгдӕр куыст цы у. Зӕгӕл дӕр фыццаг зӕгӕл, уый сӕйрагдӕр у. Зауыр, ӕмӕ нӕ уый куыд пълан кӕнут? Уыдзӕни дзы куырд, нӕ? Ӕмӕ уый амондзӕн, ӕвдисдзӕн, ӕмӕ кӕй бафӕнда, уый та? Уже баххуырстам волонтерты къорд, кӕд афтӕ ис зӕгъӕн, нӕ волонтеры культуры. Ацы аз сӕ бакодтам ӕмӕ ахуыр сӕ кӕнӕм. Мӕнӕ Ацӕмӕздӕн тынг ӕххуыс кӕны уым. Ӕмӕ историктимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, куыд хъӕуы, кӕмӕн цы хъӕуы зӕгъын, кӕй кӕдӕм хъӕуы цы бакӕнын, бацамонын, зӕгъын, чи ӕрбацӕуа, уыдонӕй. Уыцы волонтертӕ дзы уыдзысты, кусдзысты ӕмӕ сӕхицӕн дӕр пайда хӕсдзысты уымӕй, ӕмӕ адӕмӕн дӕр пайда кӕндзысты, чи рбацӕуа, уыдонӕй. Ер Уыналы фидӕн сымах цавӕр уынут, куыд уынут? Алчидӕр уӕ фӕйнӕ хъуыдыйады зӕгъӕд, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Мӕ ахӕм рӕсугъд ныхас таурӕгъӕн нын рӕстӕг нал и Ацӕмӕз. Хъыгагӕн. Хуыздӕр афтӕ бамбӕрстон, фӕлӕ уӕддӕр иннӕ хатт уый та. Уыналы фидӕнмӕ мӕ гӕсгӕ, иу цалдӕр аз фӕстӕ йӕм ӕрмӕст Ирыстоны фӕсивӕд нӕ тырндзысты, ома афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ дзы ӕрыгон фӕсивӕд кусынмӕ лӕудзысты. Уый уӕддӕр зын зӕгъӕн у, ӕмӕ дзы куысты фӕрӕзтӕ уыйбӕрц нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ баулӕфынмӕ, дӕ фӕллад суадзынмӕ нӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты, хӕхбӕстӕм ссӕуын адӕймагы зӕрдӕйӕн кӕдфӕндӕр ӕнцон вӕййы, зӕрдӕрухс бынат у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны фӕсивӕд тырндзысты уырдӕм сӕ фӕллад суадзынмӕ дӕр. Стӕй ӕрмӕст Ирыстоны фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ нӕм ӕндӕр бӕстӕтӕй чи цӕуы, стӕй Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕм дӕр, ардӕм чи ссӕуы туристты хуызы, уыдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цӕудзысты ӕмӕ сӕ иу дӕр ӕнӕзӕрдӕрухсӕй нӕ цӕудзӕнис уырдыгӕй. Фӕлӕ ацы мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ цард ӕрмӕст фӕлладуадзынӕй нӕу, фӕлӕ ма фӕллойӕ дӕр фыццаджыдӕр нӕ. Ӕмӕ тырнын хъӕуы уымӕ, фӕсивӕд уый сымахӕй аразгӕ у, цӕмӕй цавӕрдӕр куысты бынӕттӕ уӕддӕр ӕвзӕра Уыналы дӕр ӕрдӕбон куы загътам, афтӕмӕй Цӕллагты лӕппутӕ кусынц, ууыл архайынц, ӕмӕ ахӕм фӕсивӕд фылдӕр куыд уа, афтӕмӕй сымах ма зӕгъдзыстут, цавӕр уыныс ды Уынал цалдӕр аз фӕстӕ, Зауыр куыд уынайлаг лӕппу, афтӕ? Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзы адӕм уырдӕм куы цӕуой, уӕд кусӕн бынӕттӕ дӕр дзы фӕзындзӕн фылдӕр. Мӕнӕ Черчестӕ, ӕндӕр адӕм дзы чи цӕры, цыхт кӕнынц, чидӕр ӕндӕр цыдӕр кӕны. Мӕ хъӕуккаг цыхт бирӕ хуыздӕр у ам кӕй балхӕндзысты, уымӕй. Мӕ дзы чи цӕуа цыдӕр базонынмӕ, уый йӕ цыхт дӕр балхӕндзӕн. Мӕ иуӕн дӕр пайда, иннӕйӕн дӕр пайда. Мӕ афтӕмӕй кӕрӕдзийӕ ныхасгӕнгӕйӕ размӕ цӕудзысты мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕн ком. Ӕмӕ тӕккӕ дзы цы хъыгдард бынӕттӕй нӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон дзырдтат уый тыххӕй, садстойник дзы цад, уый тыххӕй дӕр загътат. Уый дӕр гӕнӕн ис, ӕмӕ дзы ахӕм музей куы сырӕза, уӕд уый дӕр тӕхтӕ айсдзысты, афтӕ мӕм кӕсы. Гӕнӕн ис, уый дӕр фадат у. Ӕппӕт дунейы адӕм куы зӕгъой, туристтӕ айсут, уыцы хауӕццӕгтӕ, уыцы чи зоны байсой. Сӕрмӕт, ды та куыд хъуыды кӕныс, фидӕн уӕддӕр хъӕуы фӕстӕйы? Ис, уӕдӕ Мӕнӕ Зауыр цыдӕриддӕр загъта, мӕмӕ гӕсгӕ тынг раст загъта. Единственное, что я хочу добавить, на примере Унала мы бы хотели, чтобы все села алы хъӕу дӕр Ирыстоны мидӕг развиваться куыд кӕна. Куыд рӕза. Куыд рӕза, афтӕ. Фӕсивӕд, уый та ис у къухты. Гӕнӕнтӕ уӕ къухты, фадӕттӕ уӕ къухты ӕмӕ бирӕ уын бантысӕд иу дзырдӕй. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй, цымыдисаг хабӕрттӕ нын кӕй радзырдтат, уый тыххӕй. Уӕ къухы иу хатт ма уын ӕй зӕгъын, бирӕ цыдӕриддӕр уӕм фӕндтӕй уыдон бафтыд. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты ӕрыгон фӕсивӕд, Уыналмӕ бар чи дары, ахӕмтӕ. Джиголаты Сӕрмӕт, социалон фарстатыл кусӕг, бархионты змӕлды разамонӕг. Уый фӕстӕ нӕм уыдысты Цӕллагты Зауыр, унайлаг лӕппу, нывгӕнӕг, дизайнер дӕр ма, стӕй стӕй ма нӕм уыди Суанты Ацӕмӕз. Уый та у фӕсивӕдон парламенты депутат. Афтӕмӕй къуырийы фӕстӕ нӕ ног фембӕлдмӕ амондджын ут ӕмӕ уыл хорз изӕртӕ цӕуӕд.